Kalong shisha ka jingkar khu ka bakrau, bah ka bakum ka ne kapor ya khun, ya ka klam COVID-19. Balase, kaderu kasin ka menekong ha ka jela, baka Ri-Bhoi district, kan yo ki tiar kitar, ban penbiang ki jingsumar sikipaj ba, ban pendunaru ya ka jingbam kapor, bar kabor breu, hadin bahakas ngi baar, lalak ban plipaj ba, ya ki tiar kitar, baka NEEPCO, kalano synñiang, leng baka CSR, syaka Civil Hospital Nongpoh, naduk ki masin sumar, ki baper, bat kamtam ka masin, bat ka jingpen poi ki pipe oksigen, syaman la ki jing tia pang, hakate ke jaka sumar. Ya kite ki tiar, belamang pisa, daka NEEPCO hadu, shiklur, arpulai lak, daipu arajar, nyuspa prapendreu, leng baka CSR, jong usnam arajar arpuwei, bala pentrikam, daka DRDA, Ri-Bhoi district, lawan bampipaj ba, daw Anil Kumar, ubde director, juga NEEPCO, haka jindon lang uba Meral Bon Sium, ubde UMLA ka Nongpoh, kakong RM Kurba, Deputy Commissioner ka Ri-Bhoi district, ki doktor bat kiwei. Ini ka projek di Syang lah, sedang mentala kisah. Di bagi ibu ini projek di Syang tak bagus tu. Mesti berkat dan COVID. Kemudian ini sukan sibun bah, lima kan ini projek kawan kue untuk orang ha, melakukan ya kun yang ini dibantu. Jadi kan ini projek projek kalau sibun apply lah no. Di lima kali projek iyo yang kali centralized oxygen pipeline, lima kali centralized oxygen pipeline. Lima kamshu ikini oxygen cylinder dengan rak ikini jensya yang diberi. Di mina pun baik ikini oxygen point, saya kiri baik pat baik jensya itu pat. Kajing mentua jom kini kalau bah kahampoi kalau sumat, bagian di oxygen pipeline. No, di jaka mina rak ikini tundong nak bagi jaka satu bala pampur. Pada kau haju keporu kasih yang kaman power. No, kata kalau kajing mentua jom kini projek pipeline. Di masuk aku Ri-Bhoi ni. Dan bok sibun New York yang kena centralized oxygen pipeline kawai ni kadang kawai ni hostel pada hostel sarkar pada York yang ni kena centralized oxygen pipeline itu hostel mesti kebun dengan centralized oxygen pipeline. Tapi kan makanya kalau kita berku ya Ri-Bhoi, but ni kepau ini semua sibun ya pada NEEPCO kalawan cepat sponsor yang ni program. Going to help the presence as well as MS has already said, this will save the manpower also. And now since it will be centrally available and any room it can be, so you need not carry the oxygen cylinder. So this is a very beneficial project which Madam DC has taken the initiative. Of course, it was delayed for some time. But I feel better late than never. So that is the thing. And we are committed for this CSR works, especially in Meghalaya because our headquarters is here. And we are committed to the society also, we must help. We look forward in future also to get such type of assistance, such type of cooperation from this district.